Hey, wafona ngicela vele umbulala lo muntu wabantu. Ye mngani wami. Hey, Ye mngani wami ayikho into esingayenza. Senivele mkhipha umphefumulo ngempela. Bafo. Yayingekho i-chance bafo. Yayingekho i-chance. Hayi bafo yayingekho i-chance. Bafo yayingekho indlela engingayenza ngoba ngibulala. Bengayenza. Ngoba sekavele sekaso. Hey. Manje nigcine senenze njani kwaphela manje? Jerry lona nakasuka laphayana wavele wafaka umtho magundwane. Wafaka umtho magundwane. Bulala le house. Hayi. So manje Yashaya. kusho ukuthi ngendlela uzuze enkingeni. Hey mfowethu angifuni ukukuyenga njengoba ungibona nje ngila. Njengoba ungibona ngila. Ngabaleka ePitetifu. Ngathi ngiyafika lapha nePitetifu ngithi ngiyafika lapha nelokishini laphayana ngithola name ngimloya emabonzeni. Nakuya ngimloya wanted. So manje ithini plan njengamanje yokusulana? Ah mfethu phela sengiyobaleka njalo. Waphela la kuneyinkinga nje. Sengiyobaleka njalo mina angisabuyele ePitetifu ngeke uphinde ungibone. Ne. Phela kusho ukuthi mfowethu manje sesisenkingeni sonke ngale ndlela enenze. Hayi phela wena mfethu ngumngani wami angeke ufele emacala ami. Kodwa phela mfowethu ngeke ngize ngithule abantu ngibebone bekubulala nje. Kumanje ngabe ngavela. Yebafo lokhu ngithi ngisafuna kuchama mana uthi ngiyochama lapha ngiyabuya la mngani wami. Umngani wami wena. Okay, hayi khululeka mfowethu. Kunjani malume? Hey, akufana mfana. Ye malume yathi ngiqhamuka lapha nje ngiyahabula sengiphatheka ngendawo. Ye malume angitshela le ndoda le ngomqasho ngomlungu wami indoda le. Solo ixesha lolu ngiyavevetela nje phethe kwesaba kwentekeni. Kanti ke ngathi ngepiketifu lana ngahanda kumnama kwemaphepha akusiye le ningibathi impela umuntu akusiye impela idoda emuntu le le awuthile. Hey, yazi ngicela leyo ndaba leyo ungalingi ukukhuluma. Kuyinkabi Indaba engekho. Ngiyayibona inkabi la. No. Sixabana ngoba saxabana manje. Masixabana manje akusukuba mnandi. Hayi cha manje ngiyaxoxa nginkosi impela mina hayi cha. Ngiconga mdeni baba. Impela. Nami into ukuthi nje kuqashwe ngomlungu wami lo baba. Lule mfowethu ngicela. Tasingabulala umlungu wami. Cha ngixola ngiyaxola ngiyaxola impela mababa ngiyaxoxa kwamdeni balo. Hamba. Okay. Le moto iboshele kanjena. Lo mfowethu iboshelwe le moto. Nawe uyazibonela nje umsindo wodwa. Hayi ngiyabona ngempela. Umuntu uphuma wonke. Lana nje khafula umsindo la. Noma isiduma impilo kuyokhafulela umsindo mfowethu. Ukuthi imoto beyiyehlula ngalo. Hayi ayikho ngempela imoto yethu. Sanibonani. Yebo yebo. Kunjani? Siyaphila kuhle. Nasilancane indaba lesivile. Hey. Cha khona weyibone kwenzakala into ebuhlungu ngoba lana umfowethu nje usuka umuntu ayochama. Uma eyochama lapha ngezwa nje sekuqhuma isibhamu. Ngempela masithi siyasuka siyakhona mfowethu isikole sathola ukuthi umfowethu vele usewumuntu osaphangalele. So sangabe sisazi okufanele sikwenze ukuthi sesikwenze njani. Oh, manje labantu laba mente kanjena abakabonakali ukuthi mhlawumbe bahambe bayabhekana. Kungabantu vele singababona. Oh, manje khona yini bese nento njani na mani nimthola alele lapha phasi. Oh, khona into ebese siyayenza sibe siyamthatha samhambisa kunemoshari uma kuphuma ipassage. Sigcine sesimhambise khona khona ngoba ibingekho vele into ibizokwenzeka. Oh, khona hayi ngiyabonga khona yathi lokuthi nimbone yena yathi nami ngivele ngamangala ngangasathi ukuthi kumele ngithatheni ngenteni. Kodwa-ke koni-ke engikutholile nje isikhiya newalethi then ikona-ke engikhonile ukukuthatha ngase ngicabangela ukuthi uzothi uma ufika uzobe seke then ngithole isikhiya newalethi nefoni khona ngizokunikeza kona okwasendlini khona uzokwazi ukuthi-ke uhambe nako okuningi-ke sesofuneka sibone ukuthi singalungisa kanjani. Oh, kona ngiyabonga. Okay, kulungile. Ngicabanga ukuthi sitawuphinde sibonane kona. Okay, no, akunankinga khona ukuthi sesothintana emoyeni sibone ukuthi namalungiselelo azohamba kanjani kuboniswana. Oh, kona. Hey mfowethu, nguye umakoti wakhe lo mfowethu. Mfowethu, kuyi umakoti wakhe lo. Awa, le nto ibuhlungu kakhulu mfowethu. Ngoba nje manje njena ithemba lakhe selikumina ngase seyimi efanele ngibone ukuthi kwenze kanjani yonke. Hey manje abantu banesibindi. Manje bambulela kabuhlungu kanje lo Magezi madoda. Sebembulele mfowethu, ayisekho into esoyena, sekuwukuthi sibone ukuthi yena engangcwatshwa kanjani kuphela. Mfowethu, kubi la ngaphandle emhlabeni. Hey mfowethu, phela kuyolayisha mina Oh, uzolayisha mfowethu. Hayi, akunankinga mfowethu, hayi ngizobona hawu usubuyile. Hawu, ngithi angivuke ngilokuhlola mnganami. Hawu mnganami, nkosi yami. Ngiyabonga ngilokuhle lokho bhuti. Ye manje angitshele le tinto lesitivako la standini sakho tingito yini? Yeyi mnganami, tingito mnganami, bambulele vele lo mfana la renkini. Kepha ke mnganami, asithembe ukuthi letigila mkhuba letente lento le sandla semthetho mnganami sitogcina sibabambile. Hey, asithule, ngathi kunemoto lemako ngala mgwaqweni. Hawu hey, nguye lo makoti mnganami. Lo makoti walendoda mnganami. Nguye. Asithule, sizombona nakendlula, asikhulume mnganami. Ah, hey. Sanibonani bobabe. Yebo makoti. Kunjani? Siyaphila makoti, siyaphila lokuncane. Siyaphila nathi. Yebo ma. Yebo. Ufunani? Ufuna lokho? Ngifuna kona baba, sekukade ngilokufuna la endlini angikuthola. Ye madoda, imhlolo kwenani. Mageza akakutshelanga ukuthi wenza njani? Kuthi wena kanjani baba? Wagila imhlolo phela Mageza lapha, uyakhumbula isikhathi aboshiwe le enhlangano. Ashaya umuntu le renkini. Angathi lutho baba. Awathi lutho. Eh. Lo muntu lona ungikweleta imali eningi kakhulu. Wakhishwa ngimpela lo muntu le ejele. Ngahamba ngotsheleka imali le kubomashonisa. Nangithi ngithi ngiyabuya Mageza ngiva bathi ufile. Ufe njalo lo muntu lo. Ba lo muntu lona bekufanele angilinze before afe akhiphe le mali yami ngoba phela imali yabomashonisa bayifuna le. Athi angakhipha le mali yami ngemva kwaloko bese uyafa ke. Hawu baba, Uyabona? hawu baba, ngiyaxolisa, bengicela umane ungiphele ipassport. Ngeke ngikunike mina ipassport Ah, yemali. ngimane Ngeke, mina ngifuna imali yami ngoba phela bomashonisa bayadlanga lena imali solikhuphuke njalo. Ngiyacela. Mageza bekufanele mina ngilinde, umuntu akafi phela nanesikweletu. Ngiyacela. Kufanele ukhokhele isikweletu abantu kuqala bese-ke uyafa, uyabo? Kuyabonakala ke lapho ukuthi into le kahle ke leyo, ushiye yonke into ikahle. Ngiyacela thina baba, Hayi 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 hayi, mina ngifuna imali yami emali. Hayi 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 hayi. Hey, Nkonko, Yebo baba. Ngabe imali yami yalunga yini ngoba? Baba, ngisalungisa yona baba, Ah. ngiyake ngisahlanganisa. Awu make, uyaphila? Baba, ngiyaphila. Awu nkosi yami. Hey make, niphilile, usho ukuthi iyahlangahlangana nje make. Baba, iyahlangana baba. Awu kefana make, eish nkosi yami. Ayi. Kashana-ke make, ayi sesingalungisa nkosi yami make, ukuthi mane ibhadaleke nkosi yami make. Kanjani babe ngoba babe bese ngishito ukuthi ngizoyihlanganisa babe. Hayi mina mane nje nkosi yami make ngiyacela mane. Hayi baba ungathi ubona baba ngishonele bese wena sowuta ngalamanye emasu. Awu make ngitawuthi nje nkosi yami kutobe sekulungile. Hayi baba imali yakho ngishilo ngathi ngidakunika baba. Wena futhi ngalamanye emasu ngicela ungihambele, ngicela ungihambele baba. Ngicela ungihambele. Kuyadala ngalamanye emakhaya nkosi yami. Hayi babe.